Na who be that now? This early morning. Hey. House. Na who? Na me, your neighbor. Abeg, open. I am coming. Wetin happen? Good morning o. Good morning. Wetin happen? I no well. Hey, I see am o, see as you emaciate finish. You don go hospital? I go lab. Lab tell me they do test say na typhus and malaria. So I come go chemist, they mix drug for me. But since the 2 weeks I don dey take the drug, I no dey get myself still. So I say make I bring the result show you, whether you go find another thing inside the result. Make I take drug for am. Yeah. See o, you sick, you no go see doctor. Then you go lab, they give you result. You wan make I come interpret result? Eh? See neighbor o. No, aunty doctor, no be like that, abeg. You know, by the time I go come under that una hospital, I go pay card fee, I go come pay consultation money. They fit admit me too, and I no get all that money. Wetin you mean you no get all that money? This phone wey you hold now, how much e cost? No be iPhone 11 be that? If I calculate everything wey you wear for your body, from this your Mexican hair reach this your butterfly nails, me sef wey be doctor, I no go fit afford am. Eh? You come dey tell me say you no get money. Which kind yeye talk be that, neighbor? Ah, you dey disappoint me o. Aunty doctor, abeg, no vex, just help me. No, no, no. Which lab wey you even go that thing? Where the lab dey? Na that lab. Wetin be name? Forget name. You know that lab wey dey opposite that chemist shop. The man, him wife dey sell fruits at the junction. Hey God. Why you no go Resource Care Lab wey dey Unizik Junction? Resource Care. The one wey dey Unizik Junction. Oya, bring that your phone. Open am. Oya, type www.resourcecare.com. Hi everyone, welcome to Resource Care Laboratory. Here is our reception. And here is our chemistry lab, our auto analyzer lab. You can see our very experienced personnel handling their work respectively. This is the general lab with work in progress as the microscope is being viewed. Chai. So lab like this dey for Awka. Wow. Awka dey try o. But aunty, e go still expensive. E go cost me money now. See as e fine reach. No, no be like that. E no dey cost like that. But at least na lab wey if you go, you sure say dem go do quality test for you. Ehen. And when they give you result, their result dey reliable. Because, in fact, me, I no understand you, neighbor. Number one, when you sick, lab no be hospital. Because the reason why you dey go hospital be say you go see doctor. You go tell doctor as e take dey do you. Doctor go look your body, come get idea how the thing, wetin e fit be. Then he go come send you lab. That lab na to do test wey go confirm im suspicion or wey go comot wetin e no be. Then he go dey sure, he go combine the lab result with wetin he don see for your body and wetin you don complain. He go tell you wetin dey worry you, treat you. And even when he send you go lab, he go know, because some of this lab wey dey all around, like this one wey you go now, Person just knack bacha dey there, dey draw person blood, dey collect urine, collect your money. At the end of the day, you go just manufacture numbers, come give you. You begin treat wetin you no know. And na urine test wey you do. They no dey see malaria and typhus for urine now. Haba. Neighbor, you no get am o, abeg. Because some of this lab wey dey, they no even get equipment. Some of that just cut and join dem dey do. Some of their reagents don expire far. They no dey even do anything at all. Na why we dey always hammer say abeg, make una dey dey careful. You see all this money wey you dey make, all these things wey you wear for your body, God forbid anything happen to you now, na another person go wear am. See all the children wey you keep for house, another woman go come look after am. Why we no go dey careful with our health, invest money in our health? See as you just dey look. I no like wetin you do, eh? Abeg, oya, follow me. Make we dey go, because I no go fit leave you for house like this. I dey carry you go emergency. Haba, hey. Na so I carry neighbor reach emergency room for hospital. They do every finish. Come find out say na hepatitis dey worry am since. Neighbor no know. They dey treat malaria and typhus. So I say make I bring una this message. Abeg, when una sick, go hospital. Because e get plenty people wey that hepatitis don chop their liver finish. Cancer don dabaru their body, spread everywhere. Some people na until they enter coma before discover say na diabetes dey their body. All the while, they dey treat malaria and typhus. Abeg, make we invest money into our health. Make we no dey carry our body give anyhow person, give quack, anybody wey open shop, dey sell drug, dey do test, call himself anything. We go begin call am doctor. Him go use our body dey play. Na the message wey I say make I bring una today. And if you dey around Awka environs, if you be doctor, even if say they send you go lab as patient, go Resource Care Laboratories. Dem dey very reliable and e no dey cost too much. Una well done o. Make una continue to dey subscribe to my YouTube channel, Doc Ugo Speaks. Share this video, make e reach our brothers and sisters for village. Una well done. Thank you.